Croesiad, beryglus. Dal ddim wedi cael ei chlirio'n iawn. Ac yn ergyd gan Ben Fawcett yn y pen draw. A Dutton yn gwneud yn dda i droi'r bêl dros y trawst. Ddisgynodd y bêl i Fawcett. A theith arwain dda, ond ddim cweit yn gallu canfod gan y rwyd. Phillips yn cadw'r bêl a dir y byw. Lawr yr asgell at JK. Yn ôl at Phillips. Phillips yn codi'r bêl i mewn i'r cwrt Cosby tro yma. Savage! Ac ar yr ail gynnig, Finn Savage sy'n rhoi Airbus ar y blaen. Y bêl yn cael ei chodi i mewn i'r cwrt Cosby. Y fethodd Finn Savage gael ei ben at y bêl, ond fodd y cyntaf i ymatab pan ddisgynodd y bêl. A mae'r tîm cartra ar y blaen, a Brwseisi. Yn syth, mae yna rhyw deimlad bod Hwlffordd wedi codi'r tempo. Beau Cornish wedi dwy'n y bêl, a mae wedi canfod JK. Cyfle JK nid i ddwy! JK, prif sgoriwr Airbus ymor yma, trwad 1-1 yn erbyn Idsi, ond yn methu dwblu mantais y tîm cartra. Cornish yn ergyd tro yma. A mae'r draws yn oeth eto! Mae Croesiad yn taro coesa Idsi, a sa'i wedi gallu mynd i rwla. Jordan Davies tu mewn at Feel yn codi'r bêl. Wedi dod at Johan Evans. Evans efo Phillips yn ei warchod o. Yn cael ei groesiad i mewn! A Ben Fawcett sydd wedi dod ar ymwelwyr yn gyfartal. A Ben Fawcett oedd y sgoriwr. Ail gol y tymor iddo fo. Yn chwaraewr mor bwysig i Hwlffordd. Dim ond 2 gêm gyngrair. Mae o di fethu mewn 2 flynedd a mwy. Jamie Veal. A Kerry o le gan Veal. Wrth iddo fo godi'r bêl i mewn i cwrt Cosby. Mae'n dod at Fawcett. Ac yn y pen draw, Jordan Davies sydd yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Jordan Davies sydd wedi cael pnawn digon rwystredig, sy'n canfod cefn y rwyd. 6 gol y tymor iddo fo.